An dud a ouzo deuet amañ ne vint ket c'hoant e vije gouvezet hini he letr hep goût lenn ha skrivañ quoi. Ne vint c'hoant da viret gant ar vezh. Bep seurt noajoù a zo. Marteze 'peus soñj deus komzoù ar ministr Macron a lâre penaos en Breizh zo kalz labourerien na oaront na lenn na skrivañ. Un tamm mat a reuz ne oa gwelet d'ar mare-se, met hiziv an deiz c'hoazh n'eo ket renket ar gudenn. Petra 'zinifi an dra-se, bezañ iletre, ha penaos sikour an dud dalc'het gant an dra-se? Setu pezh 'vo gwelet bremañ 'ba pevar munut e Breizh. Meur a gevredigezh zo bet savet evit sikour an dud na oaront na lenn na skrivañ 'vel addiskiñ amañ 'ba Montroulez. Deut da wel. François, te zo labourat 'ba addiskiñ aze bremañ 17 glasoù. Ya, 17 hanter zo. Aboe miz Ebrel 2003. Piv eo an dud ne oaront ket lenn na skrivañ hiziv an deiz just war? An dud na ouient ket lenn na skrivañ he bern dionte zo tud n'evint ket gallet kregiñ 'ba ar skol ha goude int bet laosket un tamm a-goste, e vije laosket a-goste e Bro Arlas hag n'en gavaint da ruz a-wezhe ha da non pas deskiñ lenn na skrivañ. Hag a bep seurt tud disheñvel a zo, tud kozh, tud yaouank. Bep seurt noajoù a zo. Ar re goshañ a ouizo deuet evit bezañ eseet 'ba o labour pe 'ba o buhez bemdez hag ar re yaouank heblam n'on gavont da goll o vicher pe da vezañ oblij da cheñch micher hag aze n'on rentet kont penaos un bern difficulteoù da heuliñ pe da heuliñ o stummadur pe da cheñch labour quoi. Me reo kreiz an noazh a reo deus muiañ a eem e reo tre 40 ha 50 quoi. Ya. Ha se zo c'hoazh ba pell deus ar retret hag oui j'en on gavon oblij da addiskiñ den da skrivañ pe da amelioriñ evit bezañ kat da heuliñ quoi ha da gad vicher all. Ha dija d'an dud bremañ e vez goulennet gante rentañ kont bemdez deus al labour ne vent gwet hag e vent ket kat d'ober, e vent ket kat da skrivañ hag se en gav spontus dezhe. Gwechall-gozh pa an dud da labourat ba en entreprise bennak e vije ket goulennet gant deus stad e ouient labourat gant o daouarn, vije ket goulennet mont tu bet gante. Ken bremañ e vez goulennet d'un tu dezhe da lâret bemdez perak ne vent gwet pe da heuliañ konsignioù ha traoù e-se. Ha se zo bern difficulté evite. Bremañ e vez muioc'h-mui a baperachoù 'vez gwelet dre an internet benn ar fin, petamant 'vez pell-labour, Ya, ya, télétravail. Se zo un difficulté muioc'h c'hoazh evit an dud, kar bremañ e vez komzet eus elektronism, tud n'on gav bremañ da vezañ da pa ouient ket kontañ skrivañ ha lenn, met bremañ pa ouient ket ordin, mont war an ordinateur, se n'on gav sous-sintuon, un trubuilh un tourn c'hoazh. Ha neuze, penaos e rit c'hwi evit sikour an dud-se just war? Ha evit sikour an dud-se, mimp gemer an dud de personnaliser un binôme a vez lakaet un eus stummadurien, vez lakaet da vas da un ha ne vez c'hoant goût lenn da skrivañ pe goût pe goût gwelloc'h lenn da skrivañ pe goût ya. Stummañ an hon gav ba pe ti an hini c'hoant lenn skrivañ, pe ti an hini vez kont da sikour. Met ti un pe ti egile. An dud a ouzo deuet amañ ne vint ket c'hoant e vije gouvezet hini he letr hep goût lenn ha skrivañ quoi. Ne vint c'hoant da viret gant ar vezh. N'eo ket brav da vevañ. Nann, n'eo ket brav da vevañ e veson ebet. Kar an dud ne vez mezh deus nopas goût lenn ha skrivañ. N'eo ket aezet d'an dud-se dont da welet hor just war dont da lâret. A-wechoù deuont dionte o-hun, pe deuont a-wechoù pa vez vugale komañset da vont da skol ha ne vez c'hoant da heul anezhe un tamm ivez, ne vez c'hoant da c'hoût pe da chifrañ un tamm memestra, petamant deuont pa vez difficulté evit o labour. Voilà, hag an un iem da heul stumm stummadur, stumm lakaat, hag a vez ret dezhe bezañ kat da sikour. Faire un truc beaucoup plus simple parce que là, on est pris de court, toi et moi. Et ensuite, on va essayer de voir un petit peu la compréhension de ce texte ensemble pour voir s'il y a des mots qu'on comprend pas ou quoi. Ok, ça c'est des D'accord. Ça, c'est des questions. Certaines re ne c'hallont ket kaout labour just war. Certaines re vez tapet fall, gavont ket labour blam da se. Ya, petamant e vent ket titularizet ar oa bet an a bouez an tout le blaouejo. Hag a oa labourat ba de baoz Pleyber-Christ, hag ma sikour anañ da diskiñ tout ou dibermi, n'eus bet dibermi adarre goude hebet embauche an stumm za titulariz ya. Er vekont vefe 7% deus an dud oajet etre 18 vloaz ha 5 vloaz ha 60 na ouifen na bu na ba en Bro-Frañs. Labour war stern neuzen 'wit ar revredigezhioù ha treo da welat 'wit an deskadurezh stad kredapl.